Martin, üsna rahulikult alanud mäng siin Valgas kiskus nagu veidi traditsiooniliselt ikkagi lõpuks üsna närviliseks. Jah, et nagu väga meie mäng oli täiesti puhtalt, et nagu mitte mingit nagu variantigi minu mõelest nagu Valgal ei olnud nagu ja ei olnud ja ikka mingi hetk nagu tekis, ma ei tea, mingi klõks ja hakkas need pallid auti lendama ja nemad jälle tulid oma hullude kolmestega järgi ja no võit selles mõttes, aga nagu see ei tohiks nii raske, et selles mõttes tulla, et mitte, et ma nüüd alahindaks nagu Valgat, aga ikkagi, et selle mängu esimese poole põhjal ja sealt edasi, et me ikka oleks pidanud selle mängu siit nagu kindlamalt ära võitma, et mitte sinne närveldama. Ja. Teise poole ajalgul tuli Valga nagu uuesti comebacki, tegi tagasi vahe, tuli 4 punkti peale, treener ütis kohe üsna kurjal ilmel ka time outi, et mis olid teeme õpetussõnud, mäletad sa veel? Juba poolel tegelikult ütlesime, et me peame nagu enda mängu mängima, et me ei tohi palli kaotada ja eksida lolle visked rünnakul teha, et selle pealt nagu ainult Valga saabki mängu tulla ja ikkagi me nagu tegime seda ja sealt nad lasime, nad nagu ise lasime mängu, mitte nad ei võidelnud nii kõvasti nüüd seda mängu, et puhtalt nagu me lasime nüüd tulla mängu. Siit on ka kergem edasi minna, et meeskonnal ja moraal on kõrge. Jah, nagu Kajupank enne mängu ütles, et laupäeva õhtul on ikka Aitäh ja head laupäevatust koduteed! Aitäh!